Ernest Bodziuk, dzień dobry. To jest program Szczerze o Pieniądzach. W studiu gość Tadeusz Kościński, minister finansów. Dzień dobry, panie ministrze. Dzień dobry. Panie ministrze, czy w dzisiejszych czasach można być optymistą, patrząc na gospodarkę, czy trudno bardzo o ten optymizm? Ja myślę, że jak najbardziej można być optymistycznie nastawiony do tego, co się dzieje w gospodarce. Oczywiście w krótkim terminie dla niektórych sektorów może to być trochę gorzej, nawet i bardzo źle, jak jeszcze prowadzi restauracje, czy kino, czy teatr, ale są takie sektory gospodarki, które bardzo dobrze sobie radzą w tych czasach. Sprzedaż przez internet, czy dostawa przez internet. To nie jest tak, że dla wszystkich jest źle, jak również nie dla wszystkich jest dobrze. Coś dla każdego, i dla optymistów, i dla pesymistów. Tutaj chyba będziemy bić jakieś rekordy, jeśli chodzi o sprzedaż internetową, e-commerce w ogóle, prawda? Tak, ale to jest normalnie, że z kilka powodów. Po pierwsze, od stycznia czy od lutego bardzo dużo nas pracuje zdalnie, więc coraz więcej w komputerze. Uczymy się, jak się używa ten komputer. Nasze podatki rozliczaliśmy przez e-PIT, więc tam część też musiała się rozliczyć, więc płacić zdalnie. Więc wiemy, jak zalogować się, wiemy, jak się, żeby uwiarygodnić, wiemy, jak robić przelew. Więc możemy też już kupować. Sklepy są zamknięte w niedzielę. Nie chcemy iść do sklepu, żeby tam się nie spotykać i nie daj Boże się zarazić. Więc myślę, że internet jest doskonałe takie medium teraz dla nas wszystkich, żeby oglądać, co można kupić i jeszcze towar jest dostarczony do domu. Panie ministrze, a w dzisiejszych czasach minister finansów, patrząc na budżet, czy układając finanse państwa, powinien być właśnie optymistą, realistą czy pesymistą? Czy ja muszę być realistą i być konserwatywny przy tym, bo budżet państwa to jest uchwalony przez Sejm, Senat i później podpisany przez pana prezydenta. Więc to nie jest tak, że mogę przez noc coś zmienić, więc ja muszę planować do przodu. Legislacja bierze tak około 2-3 miesięcy, żeby taki, powiedzmy, nowy budżet uchwalić, i to jest minimum. Więc ja muszę tak patrzeć 3, 6, 9 miesięcy do przodu. Więc budżet trzeba patrzeć konserwatywnie, co może się stać, i tak jak patrzymy w tym roku, że Ministerstwo Finansów prognozuje, że recesja w tym roku będzie 4,6%. Pewnie nie będzie, bo widzimy, że mieliśmy ten drugi kwartał taki dość ostry, że wyhamowała gospodarka, ale tam pierwszy kwartał i trzeci kwartał nie najgorzej. Zobaczymy, jak to jest czwarty, ale jako minister finansów muszę ten maksymalny brać, jakie będę potrzebował finansowanie. Z tego wynika, że w tym roku zdecydowaliśmy, że deficyt będzie 109 miliardów. I teraz troszeczkę też rozczarujmy, co to znaczy deficyt. To nie znaczy, że w finanse publiczne brakuje nam pieniędzy, tylko to jest normalna działalność, jak każda firma, jak każdy obywatel potrzebuje jakiś limit w razie potrzeby, tak? Że powiedzmy, mamy sporo ludzi, co ma kartę kredytową. U karty kredytowej ma limit, to nie znaczy, że od razu ten limit trzeba używać. I dokładnie tak samo z deficytem w budżecie państwa. Wypracowaliśmy sobie jakiś tam limit, sensowny limit, żeby mieć wystarczająco pieniędzy w razie potrzeby, że musimy ratować ludzkie życie, że musimy ratować miejsce pracy czy przedsiębiorstwa. Ale wcale to nie znaczy, że musimy to wykorzystać na to. I tak bym chciał, żeby te pieniądze, te limity były wykorzystane do tego, żeby polską gospodarkę rozkręcić, tak? Żebyśmy te pieniądze używali do inwestycji publicznych, co spowoduje, że będziemy mieli więcej, czy obywatele będą mieli więcej pracy, będą zarabiali, będą kupowali, i to nas wyciągnie z takiej recesji. A jak pan patrzy na ten limit, to ile pan z tego limitu myśli, że wykorzystamy w tym roku? Mam limit 109, a wykorzystamy? Ja myślę, że wykorzystamy to maksa, bo to jest taka różnica między kartą kredytową, powiedzmy, a limitem, a budżetem państwa, że na koniec okresu, jak się karta kredytowa kończy, to bank z automatu przeważnie przedłuża to następne tam 3-4 lata,
ale ja niestety muszę pracować od stycznia do grudnia. Koniec grudnia, ani grosza więcej nie mogę tam już 1 stycznia z tegorocznego budżetu pociągnąć, więc ja muszę do maksa to wykorzystać i to mam nadzieję, że te pieniądze, które będziemy wykorzystywali, to tak jak powiedziałem, nie będą, żeby ratować gospodarkę, tylko żeby tworzyć odpowiednie fundusze, odpowiednie rezerwy, że będziemy mogli w przyszłym roku rozkręcać tą gospodarkę. Na koniec września i już na koniec października również, to deficyt jest około 14 miliardów plus minus, a mamy w budżecie zapisane, że możemy do 109, więc mamy sporo, tam 98 miliardów jeszcze możemy pociągnąć. I pewnie tak zrobimy, nie, że potrzebujemy, że musimy, że nam brakuje pieniędzy, ale więcej, żeby zasilić odpowiednie rezerwy, odpowiednie fundusze, że możemy w przyszłym roku to wykorzystać. A jak pan patrzy na dane światowe, które spływają, no bo w Stanach Zjednoczonych pojawiły się informacje dotyczące odbicia PKB, są lepsze niż wielu ekonomistów oczekiwało. W Unii Europejskiej też są lepsze. Bank Światowy też zweryfikował prognozy, jeśli chodzi o samą Polskę. Były gorsze, są lepsze. Myśli pan, że my zbyt pesymistycznie myślimy o tym kryzysie, że jednak jak skończymy ten kryzys, to ta gospodarka nie będzie w tak złej kondycji, jakbyśmy się spodziewali? Nie, po pierwsze, trzeba pamiętać, że ja jako minister finansów muszę być konserwatywny i my mówimy, że w tym roku recesja będzie 4,6%, że cofniemy A jak się. będzie 3,9, to się będzie pan cieszył. To będę się cieszył, tak? Że mam nadzieję, że wszyscy będziemy się cieszyć, że będzie lepiej. Rynek tam ekonomiści w Polsce to prognozują, że będzie gdzieś około 3-3,5% ta recesja w tym roku. Tylko pamiętajmy, że teraz na koniec października, listopad, grudzień nie wiemy, co pandemia nam zrobi, jakiego psikusa, czy nie będzie dużo gorzej niż było ostatnie tam 6 miesięcy i potencjalne. Mam nadzieję, że broń Boże nie będzie całkowity lockdown, ale i taki lokalny lockdown i to może mieć jakiś znaczący wpływ na gospodarkę. A jakby pan miał decydować, czy wybierać, to całkowity, czy celowane takie lockdowny? No, trudna decyzja, bo to wszystko zależy w jakim momencie. Jak mamy tam 15, 20, 30 tysięcy, to jeszcze bym powiedział, że nasze służby zdrowia do samego maksu już by były, ale by były jeszcze kompetentne, żeby ratować życie. Jak już przechodzimy przez te 30, dochodzimy do 40, 50 tysięcy, to już wtedy bym powiedział, że służby zdrowia już by miały dość trud, żeby ratować wszystkich, co mogą ratować. I w tym momencie już będzie trzeba być takie ostrzejsze obostrzenia, czy całkowity lockdown to już na samym końcu, bo to już naprawdę wtedy będziemy ratować ludzkie życie, co jest oczywiście najważniejsze, ale później sprzątać po tym to weźmie nas sporo czasu, więc po środku. A ta pomoc, o której dużo się mówi, ona powinna być taka sama, jak była do tej pory, jak w pierwszej fazie koronawirusa, czy bardziej celowana? Czy na przykład te pieniądze powinny być rozdawane, czy pożyczane? Czy teraz jesteśmy w kompletnie innym miejscu, wiemy więcej niż wiedzieliśmy tam w lutym, w marcu. Wtedy nie wiedzieliśmy, jak zaraźliwy jest ten wirus, jakie są konsekwencje tego. Nie byliśmy gotowi i praktycznie cały kraj był w lockdown i wszystkim trzeba było pomóc. I wtedy nie było tak, że można sobie wybrać, temu nie pomagam, temu pomagam. Wszystkim musieliśmy pomóc, więc tak używaliśmy tak zwany helicopter money, że rozdawaliśmy, o może tak i tam, ile mogliśmy, to robiliśmy to jako dotacja, w drugorzędnie było wtedy instrumenty dłużne. Teraz jesteśmy kompletnie w innym miejscu. Wiemy, że to na razie mam nadzieję, że nie będzie całkowity lockdown, że część nas dalej będzie pracowała, a część, tak jak wspomniałem, te sektory typu restauracje, teatry, kina, bazary będą mieli trudności. Im trzeba pomóc i to jest jak im pomóc. Najlepszy sposób jest słuchać, rozmawiać z rynkiem. To rynek wie najlepiej, tak? Że rynek wie najlepiej, jak im pomóc i słuchać, co im potrzebne jest. Obecnie chcemy tam pomóc im w płynności. Tą płynność można pożyczyć, albo można też zwolnić z obowiązku płacenia z ZUS, płacić postojowe, dać małe mikrokredyty, tam 5 tysięcy tego, ale też pewnie będzie tam potrzebny instrument, który będzie dłużny, który będzie większy i w dłuższym terminie będzie działał. Więc tutaj troszeczkę tego. A jak pan patrzy na całość gospodarki, na dane, które spływają, na poziom bezrobocia,
to możemy powiedzieć dzisiaj, że my w miarę, jeżeli to tak można określić, w miarę dobrze przechodzimy ten kryzys? To nie jest totalne załamanie? Nie, znów w naszych prognozach na ten rok to jest, że będzie bezrobocie ponad 8%, tam 8,3%, ile pamiętam, a ostatnie 4 miesiące to mamy poziom 6,1%, więc nie ma tego załamania na rynku, nie ma tej masowe bezrobocie. Mam nadzieję, że tak nie będzie dalej, więc to tutaj stawia nas Polskę w bardzo dobrej sytuacji, że jak będziemy wychodzić z tej recesji, to szybko wyjdziemy. Firmy będą miały odpowiednią płynność, pracownicy będą na miejscu i możemy bardzo szybko właśnie atakować te różne nowe możliwości, które nam będą się otwierać post pandemii. Panie ministrze, chciałem pana zapytać o jedną rzecz. Czy ta sytuacja, która jest, ten kryzys, a propos otwierania, otworzy też nam trochę oczy na to, jak powinny nasze finanse wyglądać? Ja nie mówię o finansach państwa, tylko mówię o finansach firm czy finansach osobistych, bo my generalnie raczej skłonności do oszczędzania nie mamy na czarną godzinę. Jeżeli się okazuje, że mamy jakieś pieniądze, to na miesiąc, może 3. Ten kryzys pokazuje, że my powinniśmy chyba lepiej się na trudne czasy przygotowywać, więcej oszczędzać. Tak, absolutnie. To jest bardzo dobra uwaga, że powinniśmy zawsze, obojętnie ile się zarabia, zawsze część odkładać na tą czarną godzinę, bo naprawdę nigdy nie wiadomo. Nawet jak przyjdzie rząd, tak jak robimy i pomagamy, to niekoniecznie dzisiaj, to może wziąć tam tydzień, dwa, a w ten tydzień, dwa trzeba tam żyć, trzeba kupić chleb, trzeba tam ubranie i tak dalej, więc zawsze trzeba mieć te oszczędności, bo nigdy nie wiadomo, kiedy przyjdzie ta czarna chwila. Jak również dla przedsiębiorców, jak mają odpowiednie oszczędności, to jak przychodzi okazja, tak jak teraz będzie dużo okazji, żeby inwestować, to żeby te pieniądze nie były gdzieś zablokowane, żeby były dostępne, że można bardzo szybko je uruchomić i inwestować i skorzystać z okazji. A czy to nie będzie też taki moment, który można by trochę wykorzystać do tego, żeby jednak o tej gospodarce mówić więcej, bo więcej osób się nią interesuje? Bo normalnie, gdy jest dobrze, a mówimy ekonomia, gospodarka, finanse, to wszyscy się odwracają, mówią, nie, to nudne tematy, mnie to nie dotyczy w ogóle. Tak, i tutaj mamy bardzo duży projekt Ministerstwa Finansów i w KAS-ie, że Krajowej Administracji Służbowej, żeby nauczyć, po pierwsze, żebyśmy my wszyscy po naszej stronie zrozumieli, że my pracujemy dla społeczeństwa, a również, żeby społeczeństwo też zrozumiało, że to minister finansów, ten podatek to nie jest jakiś haracz, ja nakładam na społeczeństwo, wręcz przeciwnie, to są pieniądze, które należą do społeczeństwa i społeczeństwo, powiedzmy pojedynczy obywatel nie kupi szpital, nie kupi drogę, czy rondo, czy most, musi się złożyć i to jest właśnie nasza rola, żeby w imieniu społeczeństwa zbierać te pieniądze, żebyśmy mogli te pieniądze dać z powrotem do społeczeństwa w tym, co oni potrzebują, czy to jest szpital, czy droga, czy szkoła. A więc jak ktoś nie płaci podatki, to naprawdę sam sobie okrada, że dłużej będzie musiał czekać na ten szpital albo w ogóle nie będzie miał. Więc musimy edukować ludzi, że podatki to są pieniądze, które należą do obywateli, a nasza rola jest, żeby pomóc obywatelom się złożyć razem i kupić coś, co oni pojedynczo nie mogą kupować. Jak również po naszej stronie, my też musimy zrozumieć, że my pracujemy dla społeczeństwa i musimy słuchać, co społeczeństwo chce i wykonywać to, a nie, że my jesteśmy władzą i trzeba do nas przychodzić, a my będziemy tylko kontrolować. Kompletnie inaczej. Czyli uczmy się na tym, co mamy teraz, bo może się przydać w przyszłości. Tak? Tak, dokładnie, że finanse, gospodarka to są każdego obywatela pieniądze. To są pieniądze, które się razem składamy i używamy dla naszego dobra. Oczywiście w Polsce nasza historia przez ostatnie tam 200 lat to przeważnie władza to była z zewnątrz, więc te podatki niekoniecznie zostały u nas w Polsce albo były używane przeciwko nam, ale ostatnie 30 lat już władza jest polska, pracujemy dla społeczeństwa, więc te podatki to są nasze. Dziękuję pięknie. Tadeusz Kościński, minister finansów. Dziękuję za wizytę w studiu. Dziękuję bardzo. To był program Szczerze o Pieniądzach. Ernest Bodziuk, do zobaczenia.